Taamani Lima Inuit aallarteqqaarmat Pluto saqqummiukkamikku taamani nuannersuarpara, qanoq fansigersuarpara. Taava 2010 tamaani koncerteriartussanngormat koncerteriarpugut. Taava nuannisarujussuarpugut. Taava ukiup ingerlanerani tassa Republic saqqummerpoq aamma taava nuannersuartarpara, angerlarsimaffinni erinarsorsuartarlugu nippaallugu. Tamaani koncerteriartussanngormat. Isumaqaraluarama siullermik paninnguaq kisianni koncerterialersoq. Sunaaffa qanoq aamma kingusinaat aatsaat takugakku. Yes, tassa qantoriussuugut. Taava taakunngarpunga tassa kisimiillunga. Siarujoorlunga kiserlaarujoorniarlunga. Nukappiaraq aggerami oqarfigalungalu: Qummukalaasuutiga. Uanga. Sooruna? Qummukalaasuutiga. Isa eqqarsajallallunga. Ila immaqa massakkut nukilersortartut qulaanneeqat. Assut eqqarsaallunga. Immaqaluunniit nikkuupput. Qummukarpunga. Nuiartuaarnialerpara qanoq issiarujoortoq. Naa, tupangaarami eqqaamarpianngilaraluni iluamik qanoq. Kutaarpara issiaqatigivara oqaluuterujoorpugut. Tupaqqanermik iluamik oqarpallaanngilanga. Isuutsilermata tupilersortut takkutikaallutik pausersimallutik. Ingattarlunga tupaqqaleraangama. Appisamaarpasilermat piareersaleriarmat tassa. Aamma tusarnaariarpoq. Tassa pikkusoruttorluta sorliineq appikkaa. Taanna isiginnaaginnaavikka, aammaluunniit akiffaarinniikka. Ussersorfigileqigamik imatut aggeqqullugu. Uanga. Taamalu. Avaannaq scenemut. Ikupalla. Taamaalilluni erinarsoqatigaara fansersuaq scenemeeqatigalugu. Misigissuseq imaannaanngilaq aamma qanoq pissarsiaqarfigerujussuarpara uanga nammineq. Nuanneqaaq. Neriuppunga tullissaanut eqarumaartoq.